Það er ekkert að þakka, Jóla mín. Verði ykkur öllum að góðu. Fannst ykkur ekki góð hugmynd hjá þeim Ögn og Bóla að við hefðum kaffiboð á hverjum degi? Mér fannst boðið hjá henni Jónu jafnvel enn betra en hjá okkur. Er það ekki, Ögn? Jú, miklu betra. Þakka ég fyrir, Jóna mín. Hver á að halda næsta boð? Er komið að mér? Nei, þú átt að hafa það á morgun, er það ekki betra? Já, hárrétt, Pála. Ég er nú þegar fann að búa mig undir og hef bakað heilmikið. Og svo kemur að mér þar næsta dag. Ég vil að mitt boð verði það langbesta. Jæja, ætli sé ekki best að við komum okkur öll heim. Það er orðið framorðið. Já, fegin verð ég þegar ég kom upp í ból heima. Já, þú ert nú ekki einn það, Gulli minn. En það voða veður. Mangi, sjáðu. Mér sýnist það ekki allt og traustar. Þetta er aðal símalínan. Það er slitnað í vindinum eða dittur nú ofan á hausinu á einhverjum. Já, þeir myndi ekki meðan eitt, Gulli minn. Þetta eru bara vírar. Og ef þeir slitni í nótt, þá gerum við þá strax í fyrramálið. Vertu ekki með þessar áhyggjur, Gulli. Komum okkur nú heim og forðum okkur undan storminum. Hvað er nú þetta? Það er þessi hræðilegi stormur. Hvað mér er meinilla við storminn. Sérstaklega þegar hann heldur fyrir minni vöggu. Veggurinn er að springa. Veggurinn. Ég sé út í garð. Þetta var nú meiri nóttin. Ég var nærri frosinn í hel. Það er engar áhyggjum, Pési minn. Við Vippi lögum þetta fyrir þig. Við verðum að hnýta vírana saman í bilið þar til við erum búin að gera við vegginn hjá Pésa. Þá var það vírarnir í flækjunir á jörðu en ekki upp í loftinu. Það verður ekki lengi. Hann eitthvað hrasaði nú það og þá geta hann meitt sig. Já, ég ætla að kalla saman fund og var alla við þeim. Það er góð hugmynd. Svalur, megum við fá að lána það bara í smá stund? Það er engin tími til þess, strákar mínir. Vippi var að boða fund. Já, við nennum ekki á einhvern bjánafund. Er það nokkuð, Bogi? Nei, við verðum heldur leik okkur á kassabíluðinum. Það getið þið því miður ekki. Ég treysti ykkur ekki fyrir honum. Komið þið nú, fundurinn er að byrja. Ég heyrði ekki vel hvað hann sagði. Sagði hann ekki, auðvitað lána ég ykkur kassabílu minn, strákar mínir? Jú, Bogi, það held ég mitt, hann sagði það. Nú, hvað erum við þá að hangsa? Já, ég held að nú sé meiri nóg komið, Petra mín. Við fáum bara ístru eins og þú ef við borðum þetta allt. Takk að þið kærlega. Fyrirgeðu vinan, ég ætla ekki að vera dónaleg, en þú verður nú að viðurkenna að þér finnst matur voða góður. Góður? Ég veit ekkert betra, Sóla mín. Ég geti borðað þetta allt alein. Jæja, gætu þið bara að gera það ekki? Okkur langar öll að smakka á þessu. Sjáumst seinna. Verst að ég skuli þurfa að deila þessum öllum hinum. Svona nú, þetta duga. Símarnir verður að minnsta kosti í sambandi. Sagður öllum að gæta sín? Já, öllum að boga af þremli. Þeir kom ekki á fundinn. Það var þeim líkt. Þeir mega þá sjálfur sér kenna ef þeir meiða sig. Komdu, við skulum þá gera við vegginn hjá honum Pésa. Hví, hví! Algjört æði, Bogi! Þetta er þá skárður ykkur bjánafundur. Bogi, hvað er þessi vírahrúa að gera þetta? Það veit ég ekki. Hví! Við slítum þá. Hvað? Eru þetta ekki símavírarnir? Jú, það sýnist mér. Fundurinn hlýtur að hafa verið þá. Það er best að gera við það áður en okkur kemst að þessu. Og hvernig þá? Nú ætlum að hnýta ekki bara saman endana, ha? Halló? Mangi minn, gætur ekki gefið mér samband við hana Pálu? Eitt andartak, Emma mín. Það er einhver truflun á símalínunum. Bíddu. Hver getur þetta verið?
Pála, það var gott. Ég er með Emmu hérna á línunni. Emma, ég gef þér samband. Mangi, Petra hérna, gef mér samband við Lalla Lárperu. Já, ég skal reyna, Petra mín. Sæl, Petra, er allt tilbúið í kökubóði? Já, það lítur flott út, Lalli minn, en ég er með hugmynd sem ég held að þér þetta góð. Já, þá búið að gera við veggi hjá Pésa, en steypan þarf að forna í svolítið stund. Þú sjáðu bara símalínurnar. Við skildum ekki svona við þær, er það? Nei, svo sannarlega ekki. Það verður einhver verið að rótast í þeim. Og ég held að við ættum að leysa þær í sundur og setja þær rétt saman. Já, ég vildi óska að þið gerðu það. Ég á í voðalegum brösum á símstöðinni. Ég fæ alltaf vittlausa línur. Sælistrákar, hafið þið nokkuð séð bogað þremil þegar var stolið kassabílnum mínum? Kassabílnum, segirðu? Já, ég er viss að það voru þeir sem að flæktu símavírana. Já, þeir hafa áreiðanlega keyrt á þá og slitið á. Lalli, ertu þarna ennþá? Taktu nú vel eftir. Mér datt í hug að þú getur sagt öllum í þorpinu að ég væri lasin og þurfti að aflýsa kökubóðinu. Og síðan getur þú komið heim til mín, og þá getur við borðað allar kökurnar ein. Stórkostleg hugmynd, Petra. Svo getur þú gert eins fyrir mig á morgun. Þá getur við borðað mínar kökur ein saman. Það er nú synd að þurfa að deila þessu með öðrum, finnst þér ekki? Já, satt segirðu. Komdu þér þá á stað. Segðu öllum að ég liggi í rúminu með vont kvef. Ha, bless. Já, hérna. Heyrðurðu þetta, Emma? Já, svo sannarlega. Símalínunum hlýtur að hafa slegið saman. En svo ósvífni. Þau skulu nú ekki komast upp með þetta. Ég er með svolítið ráðabrugg varðandi Petru Peru og Lalla Lárperu. Já, þessi vesalingur, hún er sárlasin, svo hún þurfti að aflýsa kökubóðinu. Það var synd. Finnst þér það ekki, Pála? Jú, ég sem hlakkaði svo til þessa kökubóðs. Vesalings, Petra. Ég vona bara að ég verð ekki veikur á morgun. Ég vildi bara að ég hefði ekki smitast að kvefin hennar Petru. Kökubóðið er nefnilega hjá mér á morgun. Mér datt nokkuð í hug, Pála. Ættum við ekki öll að fara heim til Petru og færa henni blóm? Við getum sett þú í vasa við rúmið hennar til að hressa upp á hana. Nei, ekki gera það. Henni meinilla við blóm, það sagði hún mér. Ég er viss að það er miskilningur, Lalli minn. Komdu nú, Pála, við skulum safna öllum spjallbáttunum saman og fara í sjúkraheimsókn til Petru Peru. Já, ég verð víst að fara. Sá var skeldur. Já, það segirðu satt. Já, ég verð að fá samband við Petru Mangi, það er afar áríðandi. Já, ég get því miður ekki, Lalli minn, það eru allar línur dauðar. Þetta var indælis boð, Petra mín, þakka þér kærlega fyrir. Já, ekkert að þakka, Pála mín. Ég er fegin að þú hrestist svona fljótt, vinan. Við bjuggumst við þér í rúminu. Mest að furða hvað svona vont kvef getur horfið svona bara allt í einu. Herra mínir og frúr, ég þykist vissum að við séum öll þakklátt fyrir þetta indælis kökubóð sem hún Petra bauð okkur í. Já, það erum við. En mér datt svona í hug í tilefni dagsins að það yrðu 2 kökubóð í dag. 2 kökubóð, Kalli? Já, Pála, ef svo illa skildi nú fara að Lalli yrði veikur á morgun, þá datt mér í hug að best væri að fara heim til hans og borða kökurnar hans líka. Já, komum öll heim til Lalla. Húrra, húrra, húrra! Ég minn góður, hann verður nú ekki hrifinn af þessu.